A rhan ddehil y prif gylch mae'r adran ec yn cael ei feirniadu ac dyma ni'r dosbarth i'r Caseg dros 4 mlwydd Merlod Cymreig Teip Cob. Val Robinson sydd wrthi yn feirniadu ac ar hyn o bryd, jyst i atgoffa chi, mae Ponies yn y safle cyntaf yn ail syfoi Pearly Queen ac yn drydydd brohedydd Miss Wales. Felly 8 ar 20 yn y dosbarth yma i ddechrau wedi troi fyny heddi. Mi ofynodd y beirniad wedyn Val Robinson i 9 i adael y cylch, ond i ni bron a gweld y canlyniad terfynol. Mae'r osglemau yn nwylo'r Stewart. Wel, y nofwyr yn dod allan, felly dwi'n siŵr bod y penderfyniad wedi cael ei wneud a'r rhosglymau yn cael eu cyflwyno. Andrew Thomas yn derbyn y riban goch yn y dosbarth i'r Caseg yn yr adran ec. Dyma Ponies wrth gwrs yn cael ei berchen gen John a Jackie Kirk. Mae hon yn teip arbennig, Owen, os chi'n dweud yn siwtio'r beirniad i'r dim. Ie, byddwn ni'n cytuno. Mae'r teip yma, brydfa Tireos, sef brydfa y beirniad. Val Robinson wedi bod y magu ar hyd y blynyddau. Bydden ni weld hon yn y stabal yn Tireos yn ddigon rhwydd. Y Caseg yma, wrth gwrs, bosib y ceffyl mwyaf lleol i'r maes sy'n ni'n gallu gweld i stabal ni o'r cylch yma. Bosib i bod ni wedi cerdded lawr bore yma, mae mor gyfleus iddi. Wel, mae'n edrych yn arbennig heddiw. Wedi troi allan yn broffesiynol iawn, wrth gwrs y gwaith wedi cael ei wneud gen Andrew Thomas. Felly ni'n gweld, dwi'n meithi o Cymreig o'r iseldiroedd sy'n tynnu llun ar hyn o bryd. Ddigon dod yma bob blwyddyn. Mae rhaid dweud, Owen, os ni am fynd ag un adre o'r dosbarth yma, Ponies y fyddi hi heddiw. Enillydd y dosbarth i'r Caseg yn yr adran ec. Ponies yn yn cael ei ddangos gen Andrew Thomas, gan berchnogaeth John a Jackie Kirk.